Hello bayarok jotono lamsugan YouTube channel o haino hai tebisa belekene fresh the latest update norok ni biskango tui phekang norok no sajak bayarok bubagrani hingkai johorma noro swkang nugui manai hinui hingkai phari video start khlaisinai tini chini bubagra sabe malai khanai di o jagao bini kwcham bandobi bai bo tini thangi malai kha malai mani pore belai kheno chini bubagra khakchangma mankha tei tongthokjaka borok a jagao thangoi charok nunglaikha tei buani bagi bakisa bini bandobi Dorsa Mohammad ni thani paramorsho rok nahaka chini bubagra tei bo bini bandobi no obono kok khwcharkha kok narikha je bwskangni salo bo bini samung no tebo kuchugo kari borom diui thangnani wngthok hinui hingke bayarok norok o video no bahai ungjaka sagaradi chini bubagra no nukkhai no khak kwchangai tongo belai kheno omsuk nungma bainani bwkha tini belai kheno khak changkha bayarok norok o video no chajak khangkhe like share tei subscribe khainani tapok deani channel no obo hai kwtal kwtal video bubagrani naimanani bagui hingke bayarok tini ni baga aswkno hambai malai phinai kwtal video o hingke hambai।